Сахасирин улоктоктурын төрдүн уун түмер электронной архыб оңоллар, жел электронной төрүтчү кайдоң оңоллар Екатерина Мосова билисте. Ағыстастақ Саина Матвеева кимден кейнеағын, қантан қаннағын жүгедік білер. Кені етінен қаңыл сириттен селес мұтық тардалар. Ливериевтір мұнян дарқан ербағаныттан тенейбет қалың аймақ. Ихе қаңыр бұл бұл. Онына мен аймақтар бұтын көрбітін барыларын. Унары кальбе коголор, ганя бет улап подростоктара мия баллара бет. Онтон Григорий Филиппов сунтартын төрүттеях. Эдер кии агатын төрдүн кылжагасарттан сураган, архивтартан иддеген төрдүс күлөнөга тийи өрөппит. Бу мени хем Петр Филиппов сырдык мөрсүйөнө диен кепсир. Хаан Ружанын өстөбүлери Иркутский архивгар барасылжар санаалаах. Булар гыгырахан хурадан эдер бүкөн ылбаккын. Айдахтана газбаккынын бир көдөр бөттөр. Конфиденциальная информация кисер, он просто бир бөттөр. Жаманыйха билиген сақасыргер олырор омуктар төрекчілерін электронной архивы оңылласынджар. Олынна кем қайдойдуға күнсерін көрбітінен аты суала сұрулуқтақ. Хартысқа оны тенге аудио-видео ұсту кейвен сөп. Орукотын күндік кәдей кехи онны күтует кейнет селеген мұтуын қаз бидден әлеге айқатыламмат. Кені маны кейнет бұғытынан жекірген ағауын састағы әркейді. Ханнен ята атолорын бирире көлөнө айылдар битти. Эте күндөгөрүн иштелен би хоңоно барабыз. Бир келим электронный тихикке бүгүн төрөбүт ого ята гата эхете бете оннук утум ситим сиеттерен кини төрдө тынчы 920 агыс сылга дери сурулдар. Ол ининеги сибиденгелери архив материалдарынан колбон кини түн булыр кантан кимтен сыжаннага көстөн келер. Электронный түрүчүн оңурууга билигин агыс улуска үлө барар. Катыгырын эйлигер бар жандар бүтүн Нина Семеновна ден үлепит ол кине үстүгүнчеттен кийине уже компьютерге бул ханга программа келерди. Эге каз бир дине элеге диндик оңор бүттүр үчүтүн ыламыт аны улуусту кийине андан ним биттасын келиятта. Сағасырын олықтауақтырын түрікчетін оғыруға Науыға Академията Хотугулылыңы университеті кітті сөбілен түйерсен тұрар. Бұлырын амма сатағайны хелегер тақсан преподавателлер үлелебіттерім бұйылдағыны бұлан әлбәқ. Электронный архивтен бұлыңы тұқ, біремеға хамай тұқ, актуалны тұқ күстей болыр. Тонелекіне интернетке бар уже хүтпеп болу көмағы ұрдық. Оны бұл күлі де келді тақы бат. Даже телефонтан хыджан мобильный версияға таққан. Бұ кем хыджарей, кем ханның хыджаны ден барын білін тұқайынар. Айылғы сұқуындан 900 көленеттен қаан ұларген атын саға үтчат өскүйір. Ол деген өбігебет кемтен кейнеяғын 5 тарбағын көрдік білен көтін сүрін бөғыр көтірі. Ол білігін сөксүйен сөргөтүлден электронной төрүтчү табылынағына 2-тігінші сүйірбі сылғадері сетияқты яқ. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Александр Калмогоров, Сақат Левенеті, Чекускай.